Кӗсье телефонӗсен ырӑ енӗсемпе пӗрлех усаллисем те пур. Эрне ҫурӑ каялла Pokemon Go вӑйӑ сарӑлма пуҫларӗ. Тепӗр виҫ кунтан телефон ҫине куҫарса илессипе малти вырӑна ҫитрӗ. Раҫҫейри ачасем те кайккинче юлмарӗҫ. Ҫак вӑйӑ капканне лексен ачасем пурнӑҫран катӑлнӑн туйӑнаҫҫӗ. Урамра аташса кайнӑн ҫӳреҫҫӗ. Ют ҫӗршывсенче сарӑмсӑр вилнисем те пур. Машинӑпа пынӑ чух выляни вара уйрӑмах хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Вӑйӑ тӗллевӗ питех те ансат. Виртуаллӑ тӗнчене уҫсан телефон ҫине покемон ҫывӑхра пытанни пирки хыпар килет. Выляканӑн тӗллевӗ – урамра, хваттерте е кӗме юраман лаптӑкра вырнаҫнӑ покемонсене тытасси. Ҫапла майпа куҫ илмесӗр экран ҫине пӑхса пынипе ҫул ҫине тухса кайнӑ тӗслӗхсем те пулнӑ. Теприсем покемон тытма йывӑҫ ҫине хӑпарса кайса ӳкеҫҫӗ. Кӗме юраман вырӑнсенче виртуаллӑ чӗрчуна шырани йӗрке хуралҫисемпе хирӗҫтерме пултарать. Ҫак мелпе вӑйӑ шухӑшласа кӑларакансем эсир ӑҫта вырнаҫнине тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ачасене вӑййа ҫакланасран сыхламалла. Ҫуллахи вӑхӑтра канмалли ытти мелсем те нумай. Наянланмалла мар ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Юлия Важенина, Олег Якимов.